Allincha mozos kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Daril y la FM nisqata imaraykuq suscriptor mañamun kay takiy runasta. Suscriptorpa sutin karisan Bruno, payrayku qhawarikusun uj takiy kay Daril y la FM nisqata. Chantapis ñawripusaykichis imatachus kay chaskita paykuna saqerinku kay canalninpi, chayta yachananchispaj pichus takinku kay grupopi. Imarayku mask'arini biografianta ma tarinichu kay imaynatachus kay kawsaypi kawsakunku takiyninwan, chayta mask'ani mana tarinichu, ichapis qankuna yachankichis. Yachani pay kasqanta kay Daril atipan kay concurso Factor X nisqapi, chaypi atiparqa uj campeonato nisunman takiypi, chaymanta pacha pay takirimun kay jina k'acha takiykunasta nisunman. Jinallatataj apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus qhelqarimunku, pichus chaykiachi apachimuwanku, paykuna kashanku El Pelao, Ana Belén Acevedo nisqa. Allinchamusas kachunku kay canalman, qhawarichunku chay chhika videos karisan kay canalpi, chantapis ima takiytachus qhawariy uyariy munanku mañamuchunku noqa apamunaypaj kay canalpi qhawarikunanchispaj, tukuy qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisaj castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Daril y la FM a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Bruno, por él vamos a disfrutar unas de sus canciones de Daril y la FM. También he buscado su biografía, no he encontrado, si ustedes saben quién es, lo único que sé es que es ganador de Factor X Bolivia, es lo único que sé. Les voy a leer lo que han dejado de mensaje en la caja de comentarios de su canal para que se enteren quiénes cantan, quién es primera voz y todo eso. Pero primero quiero enviarles un gran saludo y darles la bienvenida a estas personas que se han suscrito y que me han enviado mensajes al canal. Ellos son El Pelao, Ana Belén Acevedo, que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas, y también ellos pueden ir viendo todos los vídeos que tenemos aquí en el canal, así también pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Lo único que les puedo pedir que tengan paciencia. Todos los días vamos subiendo peticiones, también vídeos nuevos de los artistas que van subiendo. Es por eso que les doy fecha para que ustedes estén pendientes de la fecha en la que voy a subir las canciones que ustedes han pedido. Ahora les voy a leer lo que dice en su caja de comentarios de Daril y ya luego vemos el vídeo. Daril y la FM, dice, ¿no? Primera voz, Daril Muñoz Rebollo, guitarra, voz, Dani Muñoz Rebollo, vientos y voz, Kevin Muñoz Rebollo, charango, José Leonardo Ramos Gutiérrez, teclado, Rodrigo Leonardo Gómez Maldonado, batería, Marcelo Germán Chávez Condori, vientos, Edwin Eduardo Burgoa, vientos, Luis Miguel Lazarte Flores, vientos, Javier Tobar, violín, Juan Pablo Quisbert Cortés, grabaciones audio, Monkeys Producciones, mezcla Luis Fernando Cadima, mastering, dice masterización debe ser Jorge Zambrana Gandarillas, y producción, video, creatividad, agradecimientos, Unior Universal Privado de Oruro. Bueno, ahora sí, ya nos vamos al vídeo. Daril, la FM, nos va a cantar Mira al cielo. Mira al cielo en quechua sería Hanaj Pachaman Qhawari. Eso es lo que vamos a ver y escuchar, y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción, les voy a comentar, así también ustedes lo que entiendan, lo que sientan, comenten en la caja de comentarios para interactuar entre nosotros. Y también pueden interactuar entre todos los que ya forman parte de este canal para vayan a ir conociéndonos unos a otros, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay qhawarispa uyarispa sumaqta t'ukurispa uj chaski apachimuwaychis, noqa chaskita ñawriytawan qhelqamillasqaykichis kunan qhawarina ima nispachus takiranqanku kay takiy runa, ¿sí? Ya, qankuna yachankichis paykuna takiranqanku hanaq pachaman qhawariy nin, chayta uyarikusun. Kunan qallarina. Bendecida por Dios, nos sentimos con el deber cumplido. Dirección Miguel Paz y José Luis Paz. Un abismo sin final. Es mi vida si no estás. Me negaba a aceptar que ya nunca volverás a mi lado. No, no. Un instante cruel llegó y tu vida se apagó. Aceptarlo duele aún, mi mundo se derrumbó. Cuánta falta me haces tú. Miro al cielo cada vez, le pregunto a Dios por qué. Yo ya me he emocionado, ¿eh? Con las voces, el coro, los instrumentos, como tocan, madre mía. Ay, Dios. Uf. Se trata del niño, ¿no? De que su madrecita no está con él. Es por eso que dice es un abismo, porque claro, se siente solo, quizás no tiene a nadie. Y empieza a trabajar de lustrabotas como ven. Y, ay, Dios, cómo duele ver. Ay, me duele tanto. Aparte que la canción, la voz, Dios, una voz muy fresca, muy buena que llega. Uy, no sé si ustedes qué es lo que sienten, pero es... Ay, cuántos niños en este mundo existen así, que luchan por salir adelante, haciendo lo justo y lo legal, se puede decir, sin malicia, sin perderse en su camino. Ah, solamente pido a Dios Padre que esté con ellos, con todos esos niños. Uf. Ay, yo no sé por qué me pongo así, pero me duele en el fondo, en lo más profundo de mi ser ver a un niño así. Uf, y que reciba un maltrato de un ser que piensa que porque es grande tiene la capacidad de lastimar a un niño que es indefenso. Lo único que está haciendo es salir adelante. Ay, Dios. Noqa nini llaqtamasis kay taki sonqoyman chay ratu chamuwan imarayku. Chay wawitamanta imaynachus llank'akun mana mamitan kanchu, ichapis ni tatan kanchu, sapitan chay hina ñankunaspi llank'arisan chay zapatos pichaspa. Runataq chay hinata a ver humillan. Ay, sonqoy nanawan imaraykuchus chay hina wawaspis callaspi hina llank'akunku, sapitanku qullqirayku, maqhipakunanrayku. Ay, kay takiy sumaq imarayku nin chay hina husk'uman chayaykuni mana qan kaypi kaqtiyki mamitay nin. Ay, Dios. Imarayku hina kanchis, si noqanchis wawasta rikuchis llank'asan. Yanapananchis tiyan. Ninanchis tiyan ari wawitay sumaq llank'asanki ñawpaqman rinayki tiyan, ama waq ñanman rinkimanchu, ichapis wakin runas hina. Jayt'aspa tukuy imaspi kay hina jayt'awanku, sonqoy nanawan nispa waqakunkuman. Ay. Noqa hina kay waqashani llakikuspa kay video qhawaspa. Ichapis qankuna ninkichis kay loco hina waqan mana sonqoyman nanawan. Chanta imaynatachus kay takiy runasta takimun chay hina misk'i takiynin, imaynatachus chay hina instrumentos waqachinku chaypis cosallataj sonqoyman pachachamuwan, mayta chay rato t'ukuchin, chay rato waqayniypis llojsirimun, kunan uyarinallapuni. Tuvo que separarnos, pero aún puedo sentir tu amor incondicional que le da fuerza a mi vida. Un instante cruel llegó y tu vida se apagó. Aceptarlo duele aún, mi mundo se derrumbó. Cuánta falta me haces tú. Miro al cielo cada vez, le pregunto a Dios por qué tuvo que separarnos, pero aún puedo sentir tu amor incondicional que le da fuerza a mi vida. Tu recuerdo vivirá dentro de mi corazón y por siempre te amaré. Gracias por tu amor. Uy, qué fuerte. Uf. Nunca pensé que una canción me llegaría tanto. Lo que veo es que aquellas personas que quieren realmente salir adelante lo logran. Un claro ejemplo en este video es el niño, ¿no? Ha salido bachiller y ha salido y ha sabido lograr salir adelante. No hay excusas para decir que porque estoy en la calle me he dedicado a beber o a drogarme, ¿no? Depende de uno. Eso es la verdad, depende de uno y de nuestras decisiones. Y como he visto, ese niño es un claro ejemplo de que todo se puede, solamente hay que saber seguir los buenos pasos de buenas personas, no dejarnos influenciar por otras personas, ni dejarnos llevar por el dinero. Cada esfuerzo, cada cosa nos lleva a un buen camino, nuestras metas. Si nosotros tenemos nuestras metas claras, lo vamos a lograr. Poco a poco se logra. No hay que desesperar. Y lo único que puedo decir que me ha gustado muchísimo esta canción. De verdad, me ha llegado en el fondo de mi corazón. Y lo único que puedo decir, porque el cantante ha sabido transmitirme todo eso. Y espero que ustedes también lo disfruten como yo lo he disfrutado. Ay, Dios mío. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarinkichis imaynatachus chay wawita hatunmanta sipasman tukun waynaman nisuma. Chay llank'arin yachachiq wasiman rin hatun yachay wasiman riytawan pay hina huk profesionalman tukun, huk sumaq llank'adorman tukun. Chay tukuy mamasninkuwan tatasninkuwan rinku graduakuq, pay mamitan jotonwan rin. Waqarikuspa hina maskha runas hina kay kawsaypi atiyninwan sumaq yachaywan ñawpaqman rinku, wakin runastaq chinkakunku. Imarayku mana kasunkuchu wakin runas ninku yachanayki tiyan, rinayki tiyan colegioman, paykunata mana machamunku, drogakamunku, tukuy imas ruwanku, chayman nin noqa callepi tiyakuni, chayraykus hina kani, mana chayraykuschu, paykuna munanku hina kawsayta, chayraykus kawsakunku. Kay hina runa, kay hina wawita imaynatachus pay llank'an sumajta, chantá sumaj ñawirin, sumaj yachaqakun, chayman hina sumaj jatun runaman llojsin, hina kanan tiyan tukuy wawas. Chayraykus nini runaqa t'ukurinan tiyan imachus kay munan kay kawsaypi, chayman hinataj llank'arinan tiyan. Si mana llank'asun, suwasman tukusun, imapi tukusun, carcellaman chayasun, chay jisk'achikunkichis, tukuy ima ruwan, machaypaj kusachu. Chantapis nini kay takiy runa sumaj takimun, chayrayku sonqoyman pacha chachimuwan kay takiy, chayraykus waqarikuni. Ichapis qankuna mana noqaman ari hina chamuwan sumajta, imarayku sumaj takiy, sumajtataj tukuy instrumentos chamuwan. Kunan uyarikunallapuni. Ahí los créditos, ¿no? Dice Daril y la FM, Miro al cielo, composición Daril Muñoz Rebollo, o sea, es su propia composición. Qué hermoso, de verdad. ¡Guau! Simplemente agradecer porque me ha hecho disfrutar, lo he vivido como si yo fuese el niño, lo he vivido en carne propia, como se puede decir, esta canción. Seguiremos viendo los créditos. Ahí todos los que han cantado, los que les he leído anteriormente. Un abismo sin final. Después de la tormenta siempre sale el sol, nuestros logros hasta el cielo, papá. Eso es verdad. Puede que Daril esté dedicando esta canción a sus padres, no lo sé. No lo sé, o es la historia de su vida, no lo sé, pero es historia de muchos niños lustrabotas, sí, eso lo puedo decir que sí. Qankuna uyarisankichis llaqtamasis kaynin, paramun sinchita, chantapis kay illapupis k'ajcharin nisunman apusta, chaymanta inti lluqsimun k'ayantin nin, chaytaj nin, no, imatachus munasqayta ruwani nin, chayachini nin, kay kawsaypi ruwani tatasniy nin, chayta nin papasunku, kay papasunkucha kay Darilpata, ichapis hina kawsakurqa, pay mana yachanichu, pero nini imaynatachus kay wawitas lustrabotas kawsakunku wakinkuna hina kawsaynin kanman, chayta nirini. A ver. Es mi vida si no estás. Uy, gente. Uf. Espero que les haya gustado. A mí sí, como han visto, a mí sí. Como siempre, yo voy a dejar el link de Daril para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a dar like, comentar, compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también a Daril y como estamos apoyando a todos los artistas que ya hemos traído en este canal. Espero que sigan pidiendo a sus artistas preferidos para seguir apoyando. Noqa nini llaqta masis, kay noqaman gusta, noqa munani niyman, kay takiyta imarayku sonqoyman chamuwan, yachankichisña, chayrayku waqarini. Sonso hina kaypi waqarini. Qhoña t'akayta nisunman waqarini. Noqa kay linknin kay canalninpata saqesqa kay Darilpa qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq qhelqarimunaykichispaq chaskita dar like chaskita hina apachiychis tukuy redes socialesniykichisman chayman hina yanapasun kay takiy runatapis imaynatachus yanapasunchis kay tukuy runas qhawarinchis chaykunastapis yanapanchis kikin yanapananchis tiyan chayman hina qankunapis ima takiytachus qhawariy uyariy munankichis mañamuychis ama qhepakuychischu ñawpaqman rinanchis tiyan wiñananchis tiyan apuralla kay canalpi astawan qhawarinankupaq tukuy runas, ¿sí? Kaykamalla allin pachi llaqtamasis waq video kama.